Kaluguran kung kapatad kang Kristo, atyu tana pu ngeni king kawalung aldo ning kekatamung misa nobenaryu. Antimurin pu ing katlung Domingo ning Kuaresma. Pasibayu pu mititipun tamu kening kapagmasusyan ning Banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Yabe tala karing kekatamung panalangin deng magpasalamat. Barangay Divisoria, Memaryu, headed by Kap Jun Vergara. Greeters and collectors, CWL, Raming and Mel Jimenez and family. Ding Divisoria Elementary Teaching Force, headed by Sir Raymond H. Salas. Jeronimo and Giao family, Calbang family, Sita Aloro and family, Max and Lita Cabi, Maxwell Brian Briel Samson, Leonida Flores, Tony and Alice Matris and family, Rowena and Yuli Arsenal and family, Lady de la Peña, Belinda Goromeo and family, Basilio Malyari and family, Marites Bautista and family, Ronnie Rowena Bautista and family, Nestor Sita Gomez and family, Rainier Ren Aima Franco, Andrea Danilo Sison and family, Nestor Rendes Vergara and family, Pia Salon, Kim and Chloe Angeles, Romeo Nancy Angeles, Jomel Elsie Panlio and family, Ricky and Alona Malyari and family, Mr. and Mrs. Bal Abellanes, Jesse and Ellen Dizon and family, Evelyn Gomez and family, Susan Sarmiento and family, Alan Castro and family. Karing personal intention, Christine Cuyugan, Janela Maniago, Mayola Maniti, Raquel Lerum, Francisca Garcia, Teresa Tapño, Jade Luis Sarmiento, Raymond Jonalyn Pascual, Eli Gold Gorospe, Asuncion Rivera, Francis Luis Calbang, Lito and Tess Lising, Vince, Vanessa and Jean Montano, Evelyn Malyari, Arnold, Catherine Maniti and family, Eli Gold Gorospe, Asuncion Yusi, karing mag-birthday, Yasmin Chan, karing masakit, Renato Capati, at karing kaladua, Virgilio Lourdes Macaspac, Reynaldo Senior Quizon, Danilo Sampang, Elisa Onofre, Roelio Annalyn Aloro, Duke Orozco, Francis Calbang, Regina Garcia, Cesar Senior Malyari, Roy Aguas, Nilo and Fe Colina, John Emmanuel Montano, Romulo Gloria, Athena Faith Gamboa, Robert Maniego, Alfredo Macabali, Reynaldo Eupresinia Alexander Garcia, Marites Bagsik, Ernesto Senior and Junior, Lea Romy Franco, Leticia Bonifacio, Emelito Robinson Tongol, Constantino Rosita Cielito Telma Lising, Jesus Bautista, Reynaldo Deirit, Zenaida Bautista, Alejandro and Juanita Bautista, Alvin Collis, Monica Abelino David, Ernesto Adelaida Panlilio, Quirino Gertrudes Malyari, Mildred Baluyut, Sopriana Chan, Nazario Chan, Francisco Consuelo Danilo Francisito Edwin Collis, Keisilin Gomez, Manuel Gomez, Alejandro Jonathan Gomez, Diosdado Juanita Gomez, Carlito Emmanuel Tayag, Maximino Gomez, Agustin de la Cruz, Jose Macanas, Nenita Macanas, Roelio Castro, Rosalina Graciano Gary, Blenda Deyang, Sunny Boy Llagas, Blesilin Colis, Juanita and Nicolas Cunan, Eduardo Manaloto, Nancy Colis, Romeo Colis, Erwin Joy Colis, Jesus and Engracia Colis. Abe-abe tamu pu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu rin pu, Among. Kaniting aldo ning kekatamung nobena, Ya naman ing katlu nang Domingo ning Kuaresma, at kaniting Domingo i Kristo agkatan na katamu, na mikatune kapanisian king kekatamung pusu, at magumpisa ing pamagbayu. Kapatad, sian ta da ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ginu, ika ing kapayapan mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing Paskua mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing bie mi, ding kasalanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing panibatan ning sablang pakalulu at sibul ning sablang kayapan. Pepakit mu king pamagayunu ing panalangin ampong pamaglimus, makaibie kapaldanan karing taung makasalanan. Tingiran mu sanang mitmung pakalulu ing mapakumbaba ming pamangilala king kasalanan mi. Ban kanita ngening duruku mi la keka ring konsyensya mi, pangaintuliran mi naman mirinan alang kupas a kapaldanan, pauli ning lugud mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu, king mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni karing amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Misan a aldo, kabang papastulan na lang Moises ding tupa at kambing ning katuangan nang i Jetro, a pari ning Midian, dela na la ring papastulan na lipat ning disyerto at miras ya king Horeb, ing bunduk ning Dios. At karin, pepakit ya kang Moises ing anghel ning Ginu, antimong milalablab a api a manibatan libutad ning metung a tanaman a mababa. Apang sina nang Moises king mitatau ya ing tanaman, dapot e ne man masisilab. Makapagmulala la iti, ngana king lub na. Obat e ya masisilab ing tanaman kabang mitatau ne man? Lumapit ku pa mu at lawan ku. Inyang ikit ning Ginu ing lalapit ya i Moises, inaus ne ibat king milalablab a tanaman, ngana, "Moises, Moises." "Nanu pu?" nganang mekibat Moises. Kanita ngana ning Dios, "E ka lalapit, ilukas mu la ring sandalyas mu, uling sagradu ing gabun a tutukluan mu. Aku ing Dios ding makatua mu, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob." Tikpan nang Moises ing lupa na, uling tatakut yang lawan ing Dios. Kanita ngana ning Ginu, "Ikit ku nung makananu lang mipasakitan ding memalen kung Israel karin Ehipto. Dimdam ku ing saingsing da king gamat da ring babie kasakitan karela, at balu ku ing kasakitan a daralanan da. Inya tinipa ku ban iligtas ku la king gamat da ring tau Ehipto, at idala ku la king lual Ehipto, king gabun a malualas at mataba, nung nukarin labis-labis ing kabiayan." Nganang Moises, "Pota pung miras ku karing Israelita at sabian ku karela, 'Ing Dios ding makatua yu, ya ing mitubud kanaku.' At nung sakaling ikutang da kanaku, 'Nanu ing lagyu na?' Nanu mo pu ing ipakibat ku karela?" Ngana ning Dios kang Moises, Aku iting Aku. At ngana pa ning Dios, sabian mu karela ini, ing Ginu, ing Dios ding makatua yu, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob, iya ing mitubud kanaku kekayu. Iti ya ing lagyu ku king kapilan man. Iti ya ing yaus dang lagyu kanaku ding sablang likas lahi agyang king paintungul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, maganaka ya at mapamakalulu ing Ginu. Maganaka ya at mapamakalulu ing Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian meng banal nang lagyu. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya, keka na pepanabang, e mu sa kakalingwan. Maganaka ya at mapamakalulu ing Ginu. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at pakayapan na sabla kung panamdaman, king kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus babie na kaku. Maganaka ya at mapamakalulu ing Ginu. Ing Ginu darapat ya king dapat a matulid. Papanigan na la ring malulupig, pepakilala na kang Moises ing kapagnasan na, at king balen nang Israel ding dapat nang pagmulalan. Maganaka ya at mapamakalulu ing Ginu. Malunusan ya at malugud ing Ginu, e ya kagad mimimua, at mitmu yang pakalulu, nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan ya sikan ing lugud karetang ating takut king Ginu. Maganaka ya at mapamakalulu ing Ginu. Pakiramdaman taya pu ngeni ing kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, buri ku king e yu sa kakalingwan ing milyari karing makatua tamu a tinuki kang Moises. Atyu la king lilung ning biga, at mekadalakit la ngan libutad ning dagat a malutu. King biga at king dagat la ngan mebinyag antimong talatuki nang Moises. Mengan la ngan pamangan a espiritual, at minum la king batung espiritual a menantabe karela. At ing batung ita ya i Kristo. Dapot e ya rin metula ing Dios karing kerakalan karela. Inya mikalat-kalat la ring bangke ra king disyertu. Ngeni, reting baging lisyun la para kekatamu, ban e tamu magnasa karing marawak a bage. Antimo ing depat da. E kayu kailangan magreklamu, antimo ing depat da ring mapilan karela at pete na la ning kamatayan. Mepalyari la reting sablang bage ban maging lisyun la para karing aliwa, at misulat la bilang babala kekatamu. Uling mabibie tamu king panaun a malapit nang miwakasan. Itang taung mimisip king matatag yang talakad, kailangan yang mingat mangkang miragsa ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Painggulut ko karing kekong kasalanan, ngana ning Ginu, ing pamagari ning Dios malapit na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, dinatang la ring mapilan a tau, at belita ra kang Jesus ing pepapate na lang Pilato ring mapilan a tau Galilea, kabang mamampang la ngeni king Dios. Ngana karela, isipan yu galang king maragul a kasalanan deting tau Galilea, kesa karing aliwang tau karen, uling makanyan ing miras karela? Ali, sabian ku kekayu, nung e kayu sumisi at painggulut karing kekayung kasalanan, mangamate kayu ngang kalupa ra. O reta namang 18 kataung mengamate, inyang mipatanan la king tori na ning Siloe. Isipan yu galang king mas maragul a kasalanan kesa karing aliwang taung manuknangan Jerusalem? Ali la. Dapot sabian ku kekayu, nung e kayu sumisi at painggulut karing kekayung kasalanan, mate kayu namang kalupa ra. Kanita selita neng Jesus iting talimhaga, ngana, ating metung a taung ating tanaman a igera king ubasan na. Linawe na nung iti atin yang bunga, oneng ala yang ikit. Inya sinabi na king mamahala king ubasan, atlu na kung banuang pupunta keti at manintun bunga king tanaman a iti, dapot ala ku pang ikit. Kuturan yu ne, makaskup ne mu king ubasan. Dapot pekibat na ning mamahala, e taya pa pu kukuturan king banuang iti. Gambulan ke at dinan pataba. Nung mamunga ya king tutuking banua, lalung masanting. Nung ali ya, kanita ta ne kuturan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu at pakiramdaman taya ing homilya. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Minsan a metung a aldo kanu, ating metung matuang lalaki. At ing hilig na nining matuang lalaki a iti, apin ing mag-subscribe ya king dyaryu Aldo-Aldo. Pero ing problema na, wa man mag-subscribe ya king dyaryu Aldo-Aldo at magpa-deliver yang alang patugut. Ing problema ya pin ing e na ne man ngan babasan ing dyaryu. Kaya pin ing kasiping nang bale, nganang mengutang kaya, o ta ngana, o bakit magpa-deliver ko pa pung dyaryu? E yu ne man babasan ing dyaryu. Nganang sinabi ning matua, balu mu to ngana, potang mag-deliver na lang dyaryu, metung ya mu ing lalon ku. Lalon ke ing obituary. Nung ala ku karin, keta sisiklod ku at magpasalamat ku king Apung Ginu, uling buri nang sabian, mabie ku pa. Kaluguran kung kapatad, king kekatamung ebanghelyu, balamu makanini ya naman ing kekatamung akit, obituary. E ya mu keng gulut, nune front page ya ing kekatang mismung akit, uling damdaman tala rening aduang insidenteng kamatayan. Ing metung apin ing pangamate da rening mag-ain a sakripisyu king kilub na ning templo, pepapate na lang Pilato, uling isipan na terorista la rening taga Galilea ngareti. At makanyan mu rin, ing kakaduang atyu mu rin king obituaryo, akit tamu mu rin na balamu maka-front page. Apin ya naman iti rening taung 18 na atyu king Siloe at mipatanan la king tori. Balu yu pu, king ebanghelyu a iti, ing pisabian e naman pu nung mayap o marok. Tandanan yu pu ita. Ing ebanghelyu kaniting aldo, e naman pu pisabian nung ninu ing mayap ampo pang marok. Metung ya mu ing pisabian king kekatamung ebanghelyu. Nanu ing pisabian? Apin ing pamagbayu. Kaya pin nung lawan yu pu king kekatang ebanghelyu, paulit-ulit nang sabian ning Ginu tang Jesucristo, ngana, nung e kayu magbayu, at nung e yu samasan ring kekayung sarili, makanyan mu rin ing mangapalyari kareng sarili yu. Mate ko mu ring kalupa da, at nung nanu ing kamatayan a denasan da, makanyan mu rin ing danasan yu king kekayung pamibie-bie. Pero balu yu pu, ining masakit e. Nanu ing masakit? Ing pamagbayu. Ing pamagbayu. Lawan yu pu, potang kutnangan da kayu, kapilan ko bisang magbayu? O kapilan ko bisang magbayu? Na? Of course, nga yung sasabi, ngeni. O kaya naman, reng aliwa naman kekayu, nga yung sasabi, pota namu, bukas namu, sige, keng tutuki namu. O kasi ala ta namang panamdaman e. Ali ba? E na ka man masakit, e na ka man makataning a bie, inya pin ang gagawan tamu, ing bie tamu, balamu naman, o ita, manyaman a bie. O ing kutang, kapilan ka magbayu? Ali ba? Kapilan ka magbayu? Wa, sabian tamu, bisa ta magbayu ngeni. O neng sabian tamu mu, pero e ta gagawan. Tuknang na kung miminum nga mu. Miminum ka pa mu ring miminum. Uling kasi, ala na ka mang sakit king ate. Panayan pa mikasakit ka king ate, at keta tuknang ka. Sisindi na kang sisindi nga mu. Tuknang na ka. O siyempre, uling e na ka man, ala na ka mang cancer king kekang mismung gulut. O nya nang gagawan mu, sige, sindi, sindi, sindi. Pota nang mika-cancer ku, tuknang ku. Makanta? At kaybat reng aliwa naman kekatamu, magpakaganaka na ku nga tamu. O neng siyempre, uling ala na ka mang masakit, ala na ka mang panamdaman, isipan mu na magpakaganaka ka, king tutuki nang aldo. Kaluguran kung kapatad, when? That's the big question ngening Domingo nga iti e. When will you change? Kapilan ka magbayu, kapilan me samasan ing kekang sarili, kapilan mu daptan itang bage-bage a makakayap at makasalese king kekang sarili? Potang atyu na ka naman king obituary. Una nga, karapat mu pa kanta. Potang abasa mu ning lagyu mu king obituary, atin ka pang akarapat. Ala na. Kaya pin ing panagkat na kekatamu ning Apung Ginu, kaniting aldong iti, lawen ye mu rin ing talimaga na ning dutung a igera. Andyang ing talimaga ning dutung a igera nang papalad na kekatamu. Wa, dininan na katamung tsansa ning Apung Ginu. But the thing is, will you still have another chance tomorrow? Would you have still another chance for tomorrow? Kutnangan da kayu, atin pa pu bang tsansa kekayu para bukas? Atin o ala? Atin o ala? Atin o ala? Atin o ala? Of course, e ta naman balu. Tutu ya ita. Keng palage mu, bukas kaya mabie ka pa? Keng palage mu, bukas kaya mangisnawa ka pa? Keng palage mu, bukas atyu ka pa kaya? Nung atyu ka, siguru kalupa na nitang kwentu a mumuna king kekatamung omilia kaniting aldong iti, siguru that's the time na makasiklaud tamu ulit at magpasalamat king Apung Ginu. Ginu, salamat king panibayung bie. Ginu, salamat king panibayung tsansa. Ginu, salamat king panibayung pagkakataun. But what if there is no tomorrow? What if there is no later? Kening panagkat na kekatamu ning Apung Ginu, e ko pu magpatupik-tupik, e kayu balamu naman pabaya king kekayung pamibie-bie. Uling death can come in an instant. Tandanan yu pu ita. Ing kamatayan, sagli yang datang, at ing kamatayan, daratang ya. Ta bakit asabi mu e ka mate pota? O. Mali, ngin, mangisnawa ku pota mu. Ah! A, di ba? Kaya pin ing sanang panikuanan tamu king kekatang pamibie-bie. We do not know what is there to come. Ing Apung Ginu mu ing makibalu. Inya ining panagkat na kekatamu ning Apung Ginu kaniting aldong iti. Magbayu, magbayu, magbayu. At ing pamagbayu dapat magumpisa na. Not tomorrow, not later, but now. Ngeni na. Ngeni na. Ngening pamagbayu, ngening pamanyamasan, ngening pamanulid, ngening pamangayap. Uling potang makanini ing kekatamung depatan, mayap ta man o marok, e tamu tumakut. Datangan na katamu man ing kamatayan, e maging problema. Uling balu tamu, makayadya tamung marap king Apung Ginu. O ngening kutang, makayadya kayu? O sige, kuanan na ku sana ning Apung Ginu. Makayadya kayu? Opu. O sige, kuanan na ku sana ning Apung Ginu. But of course, we do not know. Ita ing importante. Ing importante nanu ita, apin ing sanang panikuanan tamu king kekatang pamibie-bie. Ing magbayu. Because there may be no chances anymore for all of us. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kareng balang kayaduan na ning pakibat tamu, Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para king Santa Iglesia Katolika, kapilan man sana, e ya tuknang mamaus karing tau, balang sumisi at magbalik lub. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing atyu king kayupayan, mumuna re sanang ipakit ing dalan papunta king pamagbalik lub, kapamilatan ning pamagbayu rang bie. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing daralan kasakitan, gamitan da sana ing karelang pamagdusa anting pamakitagun a ibat king Dios, ban sumisi at padalise king karelang bie. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatamu ngan makatipun keti, maging tune ta sana king kekatamung pamanisi, sasakup king sabla at malalam a darasnan. Ipanalangin ta king Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayangu na bie, at ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring mass sponsors, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ing pamagbalik mi lub sumibul sana ibat king lugud mi keka, migit king nanumang uri ning pansariling kapakanan at takut. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ngening dalit king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mayaplak ka sana kareting iyampang mi keka, ban ikaming sablang manalangin para king pangapatawaran ning sablang pamikasala mi. Mabiasa na kami man mamatawad karing kalupa ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Tas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ba mu lang ibayu kalinisan a pusu ring anak mu, meyapan mu ing tinudung panaun a makabukud. Ban king panaun a yan, iwaksi ra karing pusu ra ing marok a kayungyungan, at supilan da ing milalalung lugud karing bage lilipas, kanita lalu ra lang balung pakamalan ampon pagkapilitan ding makasaup king pangakabus da. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, kabang ami ngang kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandaan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O pamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king piyung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang miyauna bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ring sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa, kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansnan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ika mabie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing pamisanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ginu, ngening birian mu kaming tinanggap kareting banal a misteryu, at keti pa man king yatu, papalirian mu na kaming tanggap king tinape ning banua, mapakumbaba ming ipanigapu keka, king iting misteryung gimpanan mi, apatutuanan mi ne man sana king pamibie-bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamatan tala pu ring baryung in charge kaniting aldong iti, ing Baryo Divisoria, at ring kayabe dang organisasyun, ring greeters and collectors. Palakpakan tala pu. Bukas pu ring maka-assign pung baryu para pu king bispiras na ning kapiestan, apin pu ring king Baryu Masamat, at ring organisasyun a kayantabe da, apin ring kekatamung altar servers. King daratang a Martes, ya ing kapiestan na ning kekatamung parokya, ing oras ning misa alas 6 ya pu ning bengi, at kaybat ning misang alas 6 ning bengi, salisi ya ing prosesyun. Sana makapunta ta pu king misang kapiestan a panimunan na ning kekatamung lubus a kagalang-galang Arsobispo Florentino Labarias. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Salamat king Dios.